bai drenta dentro di poko e luna di mart, kual ta e luna kultural kaminda nos ta selebrá Dia di Himno i Bandera. I pa ku esaki tin diferente aktividatnan, eventonan programá i un di nan sigur ta e Poeta di Patria. Poeta di Patria ta un kompetensia di poemanan, poesia, di nos hendenan dediká na nos pais Aruba, en espesial na nos himno i bandera. I mi por kompartí ku tur bo radioyentenan, tur bo eskuchasnan, tur esnan ku ta sigui bo, ku e inskripshon a habri pa asina por partisipá na Poeta di Patria 2025. Pa binta nos ta dediká, manera mi a indiká, Poemanan, poesianan na nos dushi baranka stimá Aruba. Nos pueblo ta prepará, manera nos tur sa, pa selebrá nos identidat i kultura ku e kompetensia di Poeta di Patria. Departamento di Kultura huntu ku Komishon Selebrashon Dia Nashonal i Fundashon Korektor Papiamento ta invitá henter komunidat, tur esnan interesá pa inskribí pa asina nan por partisipá. E kompetensia mes ta bai tuma lugar dia 12 di mart próksimo. E lo ta na Fort Zoutman i e lo ta di 7 or di anochi pa 10 or di anochi. Último dia pa inskribí, nota esaki importante, ta dia 3 di mart. Dia 3 di mart 2025 ta e último dia pa inskribí. I último dia pa entregá bo poesia ta dia 7 di mart 2025. Kennan por partisipa? Tur persona ku ta apashoná pa partisipá por inskribí mandando un email na artedipalabra@gmail.com, ta ripití un biaha mas, artedipalabra pegá na otro @gmail.com, òf por pasa tambe na Departamento di Kultura. E partisipantenan lo risibí pa lokual ta trata e kriterianan kriterianan pa partisipá na Poeta di Patria i tambe nan lo risibí un ehèmpel kòrtiku di un poesia i tambe mas informashon entre otro flyer ku nan por kompartí ku un i tur i invitá mas hende pa bin presensiá e evento aki komo tambe pa duna sosten na nan ku ta partisipá.